Нӕ зынаргъ райдзаст быдирон хъӕутӕ Арцеу, Ацъистау, Игуртӕ, Отреу. Зӕгъӕн дӕр нӕй, цас зындзинӕдтӕ бавзӕрстой ацы арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджытӕ дӕргъвӕтин хӕстон-блокадон азты рӕстӕджы. Цас фӕрӕзджын кусӕг ирон бинонтӕ ныууагътой сӕ фыдӕлты уӕзӕг, сӕ дыууӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕдзӕрӕгӕй, мӕлӕтдзаг тасдзинад ӕвзарыны фӕстиуӕгӕн, ӕмӕ цас фӕразон уды фидардзинад разындис, сӕ райгуырӕн бӕстӕйы цӕргӕйӕ цы адӕм баззадис, уыдонмӕ. Уыцы ӕнӕбасӕттӕн уарзондзинады стыр тых Фыдыбӕстӕм ирон адӕмӕн сӕ райгуырӕн хъӕутӕ дӕттынц. Ацы цалдӕр хъӕуы нӕуӕдзӕм азты райдайӕнмӕ Арцеуы совхозы сконд уыдысты, иумиагӕй сӕ зӕххы ресурстӕ сты 1056 гектары бӕрц. Арцеуы цӕрӕг Гойаты Анатолий техникон зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ бындуронӕй ӕрӕвнӕлдта сӕндӕтты куыстмӕ. Ацы къаннӕг сӕндоны трактор ӕртымбыл кодта йӕхӕдӕг. Сӕндӕтты куыст хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнцон нӕу. Бирӕ профессионалон зонындзинадмӕ фыдӕбон домы, фӕлӕ Анатолийы сӕндоны куыст афтӕ ӕрбалвӕста йӕхимӕ ӕмӕ зындзинад дӕр быхсы. Ацы куыстмӕ кӕсы цымыдисон цӕстӕй, стӕй уӕд ныридӕгӕн йӕ продукцийӕн ис бынат нӕ базарады. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, мах стӕм Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуы. Зонгӕ уӕ кӕнӕм ацы хъӕуы цӕрӕг арендатор Гойаты Анатолиимӕ. Анатолий, табуафси, зӕгъ-ма нын дӕ хӕдзарадон куысты тыххӕй цалдӕр ныхасы. Кӕцы аз райдыдтай ацы куыст? Мӕ дӕ хӕдзарадон хъуыддӕгты, дӕ хӕдзарадон проблемӕты тыххӕй. Мах бавнӕлдтам нӕ зӕронд колхозы сӕндонмӕ. Мӕ сног кодтам. Цас нӕ бон уыди, уыйас. Нӕ куыст размӕ цыди, бантыстис нын. Технологи дӕр райдыдтам ахуыр кӕнын. Мӕ аскъуыддзаг кодтам нӕ хӕдзарадон асдӕрдӕр кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ райстам ног зӕхх, скодтам садзинӕгтӕ, сӕнӕфсиры талатӕ. Мӕ Мӕнӕ нын цӕттӕ сты уже сӕ къуымы, мӕнӕ райсом райдайӕм садзын. Абон ма зӕххӕй куыст кӕнӕм, зӕхх цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ ныссадзӕм. Уымӕй дарддӕр сӕнӕфсиры бынтӕ нӕхуыдтӕг сахуыр кодтам технологи, цӕмӕй сӕ нӕхуыдтӕг кӕнӕм, хӕнгӕ сӕ ма кӕнӕм. Мӕнӕн нын тестытӕ ис, фарос сарӕзтам, ӕлӕ ӕвдисӕн стут уӕхуыдтӕг, результат нӕ хорз рауади. Афтӕ ма нӕ дарддӕр фӕнды фидӕнмӕ дӕр иу 10 гектары ноджы ныссадзын. Ацы сӕнӕфсиртӕ аразыны хъуыддаг дӕм кӕцӕй сывзӕрди дӕ хъуыдыйы? Цы дын ныфс радта ацы сӕндоны куыст кӕнын? Раст зӕгъгӕ, сӕнӕфсиры куыст мах рагӕй кӕнӕм, фӕлӕ афтӕ масштабнӕй нӕ куыстам. Хӕсты фӕстӕ 2010 азы куыд мӕ загътон, иу хатт афтӕ зӕронд сӕндонмӕ бавнӕлдтам, зӕгъгӕ, кӕд ма дзы исты рауаид. Мӕ иу азы фӕстӕ равдыста йӕхи стойын, гӕнӕн ын уыдис мӕ снӕг кодтаиккам. Уымӕ гӕсгӕ лӕгӕй фӕдыл асайдта куыстмӕ, ныллӕууӕн нал и. Хатыр бакӕн, уыцы зӕронд сӕндоны куыстытӕ куы райдыдтай, уӕд цы куыстытӕ бакодтай, цӕмӕй уыцы зӕронд сӕндон ногӕй сӕндидза? Афтӕ ма лӕмбынӕгдӕр зӕгъ. Во-первых, равдисӕн дӕр ис, уӕхи цӕстӕй фендзыстут, схъӕд ис, бӕлас ис, къутӕр и, сӕнӕфсир дзы нал дӕр зынди ис. Сцагътам ӕй, сыгъдӕгӕй кодтам, йӕ стъолбатӕ йын чи ма бӕззыд, уыдон сраст кодтам, чи нал бӕззыд, уыдон баивтам, тел дзы аивӕзтам, йӕ снарӕг кодтам. Уымӕ гӕсгӕ рауади нын, сӕндон дзы рауади сӕнӕфсир. Гуырдзиаг техникон сорттӕ сты Чинуридзе ис, Мцъуаны, Горулимӕ, Тавквери. Уыцы ӕртӕ сорт нӕм и основной сорттӕ. Мӕ мӕнӕ ахӕм ног сӕндон цы аразыс, уыдон та дын цы сорт? Хӕм дӕр нырма уыцы сорттӕ, уыцы ӕртӕ сорттӕ садзӕм, фӕлӕ фидӕнмӕ ног зӕххы куы садзӕм, уым нӕ фӕнды уже ӕндӕр сорттӕ ныссадзын. Анатолий, зӕгъ-ма нын, ӕвӕццӕгӕн дын бирӕ зындзинӕдтӕ, проблемӕтӕ вӕййы дӕ куысты мидӕг. Мӕ ма зӕгъ афтӕ, фыццаджыдӕр дын цы проблемон хъуыддӕгтӕ вӕййын байдайы? Фыццаг проблемӕ нӕм и кадрты кусӕг нӕй, кусӕгыл тынг тыхсӕм. Мӕнмӕ ӕддейӕ кусӕг иу дӕр нӕ, иу дӕр нӕ хъусынц хъӕубӕсты мидӕг. Хъӕубӕсты мидӕг адӕм уадиссаг нал ис, рӕхӕттӕгӕй зонд хъӕутӕ сафтид сты. Уымӕ гӕсгӕ кусӕгы проблемӕ и постоянно арӕхдӕр. Цал кусӕг дӕм вӕййы? Абоны бон нӕм кусы 13 лӕгы вообще вӕййынц 15 адӕймаги янгтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ? Иууылдӕр бынӕттонтӕ у. Афтӕ ӕвзонг адӕм нӕй, кӕдон дӕм кусынц? Мӕ в основном ӕвзонгтӕ сты иууылдӕр. Гъер ма нын зӕгъ, вот дӕ куыстытӕ рӕстӕгыл цӕуынц, хӕссыс дӕ хӕдзарадон куыстытӕ? Вӕййын байдайы нын рӕстӕгыл нын нӕ рауайынц, фӕлӕ в основном успевать кӕнӕм, хӕссӕм. Йе садзын дӕр иу 10 бон раздӕр хъуамӕ райдыдтакка, фӕлӕ цыдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ афтӕ рауайын байдайы. Кусӕгы дӕр, кусӕгы проблема у в основном. Цал гектары уыни ссадзинаг ерын цӕттӕ кӕнинаг? Ныртӕккӕ 10 гектары хъуамӕ ныссадзӕм. Садзгӕ никуыма кодтам, нӕ зонӕм, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ 2 къуыримӕ хъуамӕ фӕуӕм. Ерын ацы сӕндон куы ныссадзат, донӕм рӕхсы хӕрдӕм? Донӕм рӕхсы, ой. Раздӕр ам ацы бынаты цы уыд? Мӕнӕ ӕхсӕн зӕронд дыргътӕ, кӕцытӕ бахус сты, ӕмӕ сӕ мах фарон скалдтам, сыгъдӕг кодтам зӕхх, бахуым кодтам, бацӕттӕ кодтам. Мӕнӕ йын садзынмӕ цӕттӕ у. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕм куы базила, ӕртыккаг аз хъуамӕ райдта урожай. Вовремя агротехнический куыстытӕ хъуамӕ бакӕнай: культивация, донӕн рӕстӕгыл пырх кӕнын химикаттӕй, цӕмӕй ма рынчын кӕна сӕнӕфсир тынг низты ныхмӕ тынг. Ма ерын ацы химикатты тыххӕй та куыд уыдзӕн, кӕцӕй сӕ хъуамӕ ласай, стӕй сӕ дӕхӕдӕг ласдзынӕ? Сӕ мӕхӕдӕг ласын, Дзӕуджыхъӕуы сӕ ӕлхӕнын. Нӕ республикӕ бирӕ цыдӕртӕ цух у. Практически нӕм сельский хозяйство ӕххуысӕн ницы фӕрӕзтӕ ис, куыд кӕсын, афтӕмӕй. Даже агросервис нӕм ис, фӕлӕ сӕ техникӕ нал бӕззы кусынӕн. Иууылдӕр мӕхи техникӕйӕ кусын. Фарон иу трактор сӕ ракуырдтон, уымӕй бахуым кодтон, уымӕй дарддӕр стӕй загътой, зӕгъ, нӕхи техникӕ сцалцӕг кодтам ӕмӕ уыдонӕй кусӕм. Бригадӕ нӕй агросервисы? Ис дзы, фӕлӕ нӕ бӕззынц техникӕ, иуыл сӕ ремонт хъӕуы. Сӕ мах фӕремонт кӕнын бадӕм, стӕй та сӕ ӕндӕр ранмӕ кӕнынц мӕ та махмӕ фӕстӕмӕ хӕлдӕй ӕрхауын байдайынц. Ацы бригадӕ бынӕттон механизатортӕ кусы агросервис? Нӕй нӕм механизатор, ис, о, фӕлӕ нӕм механизатортӕ дӕр нӕй, нӕ фаг кӕны кадртӕ, куыд зӕгъын, афтӕ. Фыццаг проблема нӕм и кадрты: кусӕг нӕй, кусӕгыл тынг тыхсӕм. Мӕнмӕ ӕддейӕ кусӕг иу дӕр нӕ, иу дӕр нӕ хъусынц хъӕубӕсты мидӕг. Хъӕубӕсты мидӕг адӕм уадиссаг нал ис, рӕхӕдтӕгӕй зонд, хъӕутӕ сафтид сты. Уымӕ гӕсгӕ кусӕгы проблемӕ и постоянно арӕхдӕр. Цал кусӕг дӕм вӕййы? Абоны бон мӕм кусы 13 лӕгы, вообще вӕййынц 15 адӕймаги йӕнгтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ? Иууылдӕр бынӕттонтӕ у. Афтӕ ӕвзонг адӕм нӕй, кӕдон дӕм кусынц? Мӕ в основном ӕвзонгтӕ сты иууылдӕр. Гойаты Анатолий йӕ хӕдзарадон архайды экономикон фӕстиуджытыл дӕр реалонӕй хъуыды кӕны ӕмӕ йӕ ныфс ис, йӕ продукци кӕй уыдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы аз йӕ хӕдзарадон архайд зынгӕ фестырдӕр кӕндзӕн ног сӕндоны руаджы 10 гектары бӕрц. Зындгонд у уый, ӕмӕ дыргъдӕтты кӕй хъӕуы зӕххы уымӕлад 80% онг, ӕмӕ сӕндонӕн та фаг у 60-70% онг. Стӕй уӕд сӕнӕфсир йӕ хъомысджын арф ӕмӕ даргъ 8 метры бӕрц уидӕгты фӕрцы тынг цардфӕразон кӕй у. Махӕн нӕ ӕрдзон рельеф денджызы ӕмвӕзадӕй иууыл къаддӕр 750 метры бӕрзонддӕр у ӕмӕ ранӕй-рӕтты нымад цӕуы классикон зонӕйыл сӕндӕттӕ аразынӕн. Ацы ран Арцеуыл цӕуы дзырд ӕмӕ Арцеуы дыргъ, сӕнӕфсир, халсар кӕддӕриддӕр сӕ хӕрзгъӕд ӕмӕ хӕрзаддзинадӕй зындгонд уыдысты нӕ базарады. Нӕ дарддӕры куысты тыххӕй фыццаг очереды дӕр нырма сӕнӕфсирӕн йӕхи ауӕй кӕнын. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕнӕфсиры куыст ничи кӕны, ӕмӕ адӕмы та бирӕ хъӕуы сӕнӕфсир, уымӕн алчидӕр йӕ хӕдзары сӕн аразы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ласынц в основном Краснодарӕй, Краснодарский край, Дагестанӕй. Ӕмӕ фыццаг рӕстӕджы уал уӕй кӕндзыстӕм сӕнӕфсирӕн йӕхи. Уымӕй дарддӕр нӕ хъуыды ис мӕ гыццыл перерабатывающий скӕнӕм, цӕмӕй сӕн уадзӕм нӕхӕдӕг. Уымӕн ӕмӕ уыйас сӕнӕфсир республикӕйы нӕ ауӕй кӕндзынӕ, цӕмӕй дарддӕр уадзӕм сӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсмӕ хъуамӕ ласӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕ уыйас сӕн нӕ баназдзӕни. Нӕ фӕрӕзтӕ куыд уой, нӕ зӕххытӕ цас аххӕссӕм, зӕхх куыд бакусӕм, уымӕ гӕсгӕ. Соответственно. Ныридӕгӕн иу цал тонны дӕм ӕрцӕуы сӕнӕфсир? Ерын сӕнӕфсирӕн йӕ гектарӕй у 6 тоннӕй 10 тоннмӕ дӕтты урожай. Уымӕ гӕсгӕ нӕ зӕххытӕ цас уой, уымӕ гӕсгӕ, стӕй нӕ завод дӕр уымӕ гӕсгӕ хъавӕм аразын. 2016 азы мах иу сӕнӕфсир вообще дӕр не ртыдтам, уымӕн ӕмӕ нӕм уыди их, мӕнӕн нӕ сӕнӕфсир ныппырх кодта. Мӕнӕм урожай нӕ уыди, уымӕ гӕсгӕ тыллӕг не ркодтам. Фӕлӕ нӕй ӕрвылаз афтӕ астӕуккаг нымадӕй дын цас ӕрцӕуы? Ну, мӕн кӕд сӕндон мын кусы зӕронд сӕндон, ӕви йӕ стыр нӕу, уымӕ гӕсгӕ. Цал гектар у зӕронд сӕндон? Ну, зӕхх стыр у, фӕлӕ йӕ мидӕг хус бирӕ и, уымӕ ногӕй дзы ныссадзын хъӕуы, цӕмӕй байдзаг уа. Йедзаг нӕу, кусын ыл хъӕуы, бирӕ кусын ыл хъӕуы. Фӕлӕ дӕр 30 тонны йӕнгты, 35 тонны йӕнгты ӕртонын бадӕм сӕнӕфсир. Уӕй кӕнон ӕмӕ адӕмы. Ноджы ма фылдӕр дӕр тыллӕг куы Не сфаг вӕййын байдайы. Уӕддӕр не сфаг. Ерын мӕнӕ абон дын кусынц, сӕндон садзынц, нӕ? Зӕхх цӕттӕ кӕнӕм. Разбивка хуыйны. Сӕнӕфсиртӕ цы бынӕтты хъуамӕ ныссадзӕм, уыдоныл нысӕнттӕ вӕрӕм, райсом та садзын райдайдзыстӕм. Ерын мӕнӕ цӕмӕй дӕ тыллӕг куы бафснайыс, уӕд сӕ кӕм рывӕрай, дӕ тыллӕг, ахӕм бынат дын ис? Нӕй ахӕм бынат, нӕй. Уымӕ мӕ сӕнӕфсир, во-первых, рывӕрӕн нӕй. Сӕнӕфсир переработкӕгонд куы нӕй йын бирӕ вӕрӕн. Ну, иу къуыри дӕр нӕ лӕууы. Абоны боны онг нырма быдырӕй ауӕйвӕм уӕдӕ, уымӕ мӕ раздӕр ардыгӕй аласынц сӕхӕдӕг. Стъалови сорттӕ кӕй хонынц, ӕви куы зайын кӕны, уӕд уымӕн хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕви нывӕрын хъӕуы ме дарддӕр цӕмӕй ауӕй кӕнай. Фӕлӕ мӕнӕ мӕнмӕ цы сорттӕ зайынц, уыдон сты технический сорттӕ сӕ хонынц. Переработка цӕуынц, уыдон сӕнӕн именно. Мӕ уыдон бирӕ нӕ лӕууынц, уыдон ӕвӕрӕн нӕй. Уый куыд ӕртони, афтӕ хъуамӕ ӕрдуцай. Хъуамӕ ауӕй йӕ кӕнай, кӕнут дӕ хъуамӕ ӕрдуцай. Кӕнут ӕрдуцай. Кӕцы азмӕ план кӕныс, афтӕ мӕ ахӕм цех саразын сӕндуцӕн цех? Ерын ацы аз ныссаддзыстӕм мӕ 3 азы фӕстӕ нӕм урожай уыдзӕни. Кӕд уӕдмӕ нӕ аххӕссӕм мӕ цех саразӕм, уӕддӕр сӕнӕфсирӕн нырма реализаци гӕнӕн ис, ме уӕй кӕндзыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ, куы нӕ фӕрӕзтӕ куыд уой, уӕдмӕ цех дӕр араздзыстӕм, кусын райдайдзыстӕм. Фӕлӕ 3 азӕй раздӕр, кӕд нӕ фӕрӕзтӕ аххӕссой, фӕтӕхыл ӕмӕ 3 азы фӕстӕ дӕр нӕ бон уымӕ продукци дӕр уадзӕм уже сӕны хуызы. Техникӕ хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, уӕлдайдӕр сӕнӕфсирӕн специальный техникӕ кӕй хонынц, иу иннӕ трактортӕ рӕгъты хсӕн нӕ цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ мӕ ерын ӕрмӕст специалон къаннӕг трактортӕ хъӕуы, цӕмӕй рӕгъты мидӕг цӕуой. Алы обычный белорусчи уый нӕ цӕуы, нӕ рӕхсы. Сӕндӕттӕн хъӕуы специалон гутӕнтӕ дӕр. Алцыдӕр сын хъӕуы специалон культиватор дӕр, йӕхион, йӕ пырхгӕнӕн чи у, аппарат кӕй хонынц, уый, опрыскиватель хауи дӕр йӕхион, алцыдӕр. Уым иннӕтӕ йӕм уымӕ гӕсгӕ уыдон хъӕуы отдельно ӕрмӕстдӕр уыцкос чи кӕны, уыдон сӕхуыдтӕг балхӕной мӕ сӕхицӕн ӕндӕр техникӕ не рӕхсы. Ӕвзӕр нӕ уаид, мӕ паддзахады руаджы фӕрцы ахӕм техникӕ сымахӕн фадат куы уаид райсын. Хорз уаид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ уынут, уӕхуыдтӕг зӕронд техникӕйӕ кусӕм. Нырма нӕ фӕрӕзтӕн дӕр не сты мӕ уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр цас бакусдзысты, сӕ ресурс фӕци зӕронд техникӕйӕн. Мӕнӕ хъӕудзӕн дарддӕр ног техникӕ. Ацы ран дзуарсӕ прививкӕ кӕнынц сӕнӕфсиры ӕртӕ хуызы. Бирӕ фыдӕбон ис сӕнӕфсиры ног хуыз схъомыл кӕныны хъуыддаджы. Мӕнӕ адон сты сӕнӕфсирты къалиутӕ мӕ сӕ хӕссынц, мӕ сӕм прививкӕ кӕнынц, мӕнӕ ӕндӕр алыхуызон сорттытӕ хӕссынц, мӕ сӕ прививкӕ кӕнынц. Цахӕм сортытӕ ӕмбӕлы уыдон? Адон сты сортытӕ, адон та сты обычный сӕнӕфсиртӕ. Обычный сӕнӕфсиры къалиутӕ ӕрбахӕссын байдал, адон дӕр мӕнӕ ахӕм къалиутӕ. Мӕсты сортытӕ равзарын байдал, кӕй ӕлхӕнгӕ бакӕн, кӕй кӕцӕй кӕцӕй сӕ хӕссы, точно нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ адон та сты сорттӕ. Мӕ прививка кӕнӕм мӕнӕ афтӕ. Специальный Германийӕ станоктӕ, Германийы сты станокмӕ йӕхӕдӕг прививка кӕны мӕнӕ афтӕ. Кӕцӕй уже с прививка кодта. Мӕнӕ уый еу сорт. Ме ӕрвӕрдтон мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ. Мӕ йӕ баззайын байдо станокӕн. Стел иннӕ кӕцӕлвӕрыс, мӕнӕ афтӕ. Мӕ та уже арӕзт у цӕттӕ. Уже арӕзт у? Мӕн ардыгӕй уӕлӕмӕ. Стӕй адон хъуамӕ ацы прививкӕгонд ахӕссой уӕлӕ уырдӕм. Прививкӕгонд кӕм у, уый хъуамӕ сахуырса мӕн афтӕ. Стӕй адон афтӕ. Мӕн афтӕ. Цӕмӕй раздӕр итыгътой целлофанӕй, цӕмӕй дзы воздух ма бацӕуа. Фӕлӕууынц мӕнӕ теплицӕтӕ мӕнӕ ардӕм. Бахынцинаг у, ахӕм къуындӕг уавӕрты Гойаты Анатолий йӕ ныфс кӕй бахаста сӕндоны хъуыддаг райтынг кӕнынмӕ, йӕ куыстӕн хорз фӕстиуджытӕ кӕй уыдзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу, кӕд ӕмӕ ӕмбӕлон паддзахадон хъусдард здӕхт ӕрцӕуа ацы лӕппуйы куыстмӕ. Бирӕ ницы домы, фӕлӕ йӕм хъӕуы хъусдард специалон сӕндӕтты ног кусӕн техникӕйӕ, стӕй уӕд паддзахадон ӕмвӕзадыл саразын хъӕуы ахӕм бынат, ӕмӕ канд ацы фермер нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы дыргъдӕтты, халсӕртты ӕмӕ сӕндӕтты кусӕг адӕм, цӕмӕй иунӕджытӕй мауал цӕуой Уӕрӕсемӕ дыргътӕ, халсӕрттӕ ӕмӕ сӕнӕфсиры пырхгӕнӕн хостӕм. Хъӕууон фӕсивӕды ахӕм профессионалон сӕндӕтты куыстмӕ кӕй разӕнгард кӕны, кӕй сын дӕтты кусыны фадат сӕ райгуырӕн хъӕуы, уый дӕр у уӕлдай нымаинаг. Ацы фермеры куыст радон хатт ӕвдисӕг у, хъӕууон адӕмӕн кӕй хъӕуы ӕвӕстиатӕй куысты фадӕттӕ саразын, цӕмӕй фӕсивӕд куыстагурӕг ма цӕуой Уӕрӕсемӕ, ма уадзой сӕ райгуырӕн хъӕутӕ. Хъӕуты цӕрыны фадӕттӕ техникон ифтонгдзинад хуыздӕр куы уаид, уӕд къорд адӕм фӕстӕмӕ ӕрӕвналиккой ногӕй дыргъдӕтты, сӕндӕтты, халсӕртты куыстмӕ. Адӕм кӕрӕдзи ныфсӕй цӕрынц. Стыр проблемӕ нын у химикаттӕ. Химикаттӕ ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ нӕ Ирыстонӕн, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн, Хуссар Ирыстонӕн иуылдӕр у проблемӕ. Никуы нӕ республикӕйы магазин нӕй, кусӕг адӕймаг, зӕхкусӕг адӕймагӕн йӕ бон нӕ бацӕуа Цхинвалмӕ ӕмӕ химикаттӕ балхӕна. Нӕй дзы никуы дзы ахӕм магазин. Плюс агроном специалист кӕцы бафӕрса, цӕмӕй рынчын сты, йӕ бӕлӕстӕ, йӕ дыргътӕ или овощной культурӕтӕ. Мӕ тынг тыхсынц, постоянно алкӕй бон хуын нӕу Дзӕджыхъӕумӕ цӕуын. Фадат сын нӕ вӕййы байдауынмӕ бирӕтӕн, фесӕфынц химикатты тыххӕй дӕр. Ну, ныфс нӕ ис, ӕркаст куы уаид, уӕд фӕхуыздӕр уаид. Абон нӕ арендатортӕ иу уӕлӕ сӕндон ӕм ис 6 гектары, иннӕ 10 гектар хъавы аразы, ныссадзын райдыдта. Ӕрмӕстдӕр каст куы уаид, уӕд фӕхуыздӕр, гӕнӕн и адӕм дӕр лӕууиккой, фӕзиликкой. Ну, ныфс сӕ бацӕуид уавӕртӕ, адӕмы дӕр уавӕртӕ 16 азы 17-ӕм райдайӕнмӕ дыууӕ семья, дыгай сывӕллӕттӕ, сӕ сывӕллӕттӕ кодтой, хотя сӕ нӕ фӕндыд ӕмӕ сӕ нӕлгоймӕгтӕм иунӕгӕй баззадысты, фӕлӕ нӕм садик нӕ уыди мӕ сывӕллӕттӕ байрӕзтысты, садик сӕ хъуыди мӕ сӕ уый тыххӕй ардыги акодтой мӕнӕ. Ну, бирӕ цухдзинӕдтӕ нӕм ис мӕ сын гыццыл нӕ кӕсын нӕм хъӕуы, цӕмӕй адӕмы лӕууой, рыздӕхой, ӕндӕр сафтид хъӕу тынг афтид кӕны, азы азымӕ афтиди афтиддӕр кӕнӕм. Фӕндаг куы фӕхуыздӕр, цӕрыны уавӕр куы фӕхуыздӕр, амӕн кусынгӕнӕн куы техникӕ куы ӕмӕ куыст ӕнцонтӕй куы кӕна, уӕд рыздӕхдзысты, уый тыххӕй ма чи нӕ фӕразы Дзӕджыхъӕуы дӕр климат алкӕй нӕ кӕны, нӕ хӕссы. Райгуырӕн бӕстӕйыл бирӕтӕ райгуырӕн бӕстӕйыл тыхсын, рыздӕхдзӕни, ам чи уыдон бынӕттон хуыздӕр ӕрбаддзысты, ныфсджынӕй дӕр. Уарзын дӕ, Фыдыбӕстӕ, цӕмӕн? Дзуапп ссарын нӕу мӕ бон мӕнӕн. Ам ысхӕссӕм сабийӕ мах раз. Фӕлӕ ӕрдзӕн ахӕм у йӕ хӕс. Ам ысхӕссӕм сабийӕ мах раз. Фӕлӕ ӕрдзӕн. Тыххӕй дӕ фыдыбӕстӕмӕ баст, Цымӕ лвасы дӕ хъӕбысмӕ дӕ риумӕ.